Ҫӗнӗ машина туянас тетӗр-и, хваттер юсамалла е тинӗс хӗррине канма каймалла – сирӗн ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртме Перекет банкӗ пулӑшӗ. Банк потребитель кредичӗн тавӑрса памалли процент виҫине чакарнӑ. Кредит калӑпӑшӗ мӗн чухлӗ пысӑкрах, унӑн процент виҫи ҫавӑн чухлӗ пӗчӗкрех. Ҫак йӗркепе банк 300 пинрен пуҫласа 3 миллион тенкӗ таран кивҫен парать. Ӗҫ укҫине Перекет банкӗ урлӑ илекенсем валли ятарлӑ сӗнӳ те пур. Халӗ кредит 18 ҫул тултарнисене те параҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑха виҫӗ майпа илме май пур. Первое – это прийти в офис Сбербанка. Пӗрремӗшӗ – Перекет банкӗн уйрӑмне килмелле те суту-илӳ менеджерӗнчен пулӑшу ыйтмалла. Иккӗмӗшӗ – эсир хӑвӑр предприятири ятарлӑ менеджер патне пыма пултаратӑр. Виҫҫӗмӗшӗ – килте диван ҫинче ларса Перекет банкне онлайн мелӗпе заявка пама пултаратӑр. Банк ӗҫченӗсем каланӑ тӑрӑх, халӗ ҫынсем ытларах онлайн мелӗпе ӗҫлеме кӑмӑллаҫҫӗ. Ку чи малтанах вӑхӑта перекетлет, кӑтарту та кӗске вӑхӑтра паллӑ. Перекет банкӗ тепӗр ҫӑмӑллӑх та сӗнет. Пысӑк процентпа илнӗ потребитель кредичӗн виҫине палӑрмаллах чакарма пулать. Унсӑр пуҫне 2-3 кредита пӗр чӑмӑра пуҫтарма та май пур. Ҫулталӑкри кредит виҫи 11,5 процентпа танлашать. Объединить можно до 5 кредитов. 5 кредит таран пӗрлештерме юрать. Ӑна 3 уйӑхран пуҫласа 7 ҫулччен парса татмалла. Пӗтӗмӗшле сумма 3 миллион тенкӗрен иртмелле мар. Чылай чухне ҫынсем Перекет банкӗн кредитне рефинансировани меслечӗпе ҫӑмӑллатма пулнине пӗлесшӗн. Ку пулӑшупа ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа усӑ курма пулать. Енчен те сирӗн урӑх банкра е Перекет банкӗнче пысӑк процент виҫипе кредит пур пулсан, вӗсене пӗрлештерсе пӗр парӑм кӑна хӑварма пултаратӑр. Рефинансировани уйӑхсеренхи тӳлеве 15% таран чакарма май парать. Перекет банкӗ сӗнекен ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курса ҫемье бюджетне перекетлӗр.